Аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит рҳәоит аԥсуаа. Иаҳбо асахьеи ахҭыси ари ажәа ԥҟаиашьа шәалоуп. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара рӡаӡом. Ҳаԥсадгьыл ахь ҳааир даара ҳагәы иахәеит, сабдуцәа рҭоурых ԥсадгьыл ахь сааит. Ҳҳәоит ҳәаны даара сгәы иалсны иҟоуп. Ҳәынхара исҭахӡам, ара саанхар сҭахуп. Ҳареи аԥхын ҳаԥсадгьыл ҳазгаз, Аԥсны Ҭырқәтәыла ҳаҭарнакгьы Аԥсны репатриациа министр аиҳабыра союзцәа ихьӡала ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны ҳа ҳаԥсадгьылуп. Ҳара ара ҳаиқәуп, дара ҳаигәырӷьоит. Ҳагу аԥшьа еснагь арахь ианхоит. Анцәа ҳаԥсадгьыл қәышьҭа ихьчааит. Сынтәа раԥхьаӡа зшьамдгьыл зшьапы ықәзыргылаз Мерт Бганба иаҳзеиҭеиҳәеит, уажәшьҭарнахыс иабдуцәа рыдгьыл ихәыҷра иадҳәало ажәабжьқәа рыда даҽа ҵакгьы шизацу. Аԥсны ирҳаз иҩызцәеи иашьцәеи шьҭа реимадара дырӡӡом. Сгәырӷьаны саҟоуп сыԥсадгьыл ахь сшааз, ара ҳабдуцәа ирҭылҵны ицаз, шьала икәабо ҳаԥсадгьылуп, даҽазныкгьы саар сҭахуп, ара сынхаргьы сҭахуп, даара исгәаԥхеит, сгәы иалсит арантә сцо, сҩызцәа рыла аномерқәа ирымысхит. Ҳаибабоит WhatsApp-ла, Facebook-ла. Даара, ацара сҭахӡам, аха, усгьы ҳаибабоит аҭелла. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы апроект ахьышьҭрахь ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. Уи ахықәкы шынанагӡаз унарбоит арҭ аҿар Аԥсны абираҟ ргәыдыҳәҳәала иалаҽырбо аԥсуала ианыкәашо. Аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа ҳзыҿцәажәоз зегьы ирымоуп агәыӷра ду, реибабара анаҩсгьы апроект иабзоураны иҵегьы рыԥсадгьыл аҭааразы алшара шроуа. Ҭырқәтәыла агәыԥ ала ҳааит, 42 ахәыҷы абра иаҳгеит Ҭырқәтәылантәи. Аԥсны аҳәынҭқарра арепатриациеи, Аԥсны аҳәынҭқарра Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакреи абзоурала ҳааит абра. Иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Аԥсны аиҳабыра иҭабуп ҳәа расҳәоит. Рыхәыҷқәа рыԥсадгьыл ахь иааит, игәырӷьеит, рҭоурых ԥсадгьыл рбеит. Ара аҭоурых, акультур, аҭоурых аганала апрограммақәа ҳалахәит. Даара игәырӷьеит, рыԥсадгьыл ргәыбылра иазҳәеит. Ари азын аџьабаа збаз, амаҵ зуаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәыҷқәа зегьы, игәырӷьан иаҟоуп, ицар рҭахӡам, рыԥсадгьыл аанхар рҭахуп. Абас организациа бзиақәа абзиаразы, агәырӷьаразы аамҭак ҟалап, адунеи иаҟоу аԥсуаа зегьы абра ҳаизоны Анцәа ҳаиҭааит. Уажә абра аҳәынҭқарра адрама атеатр ашҭаҿы имҩаԥысуа агәырӷьаратә хәылԥазы иузаанагоит еиуеиԥшым ацәаныррақәа. Алахҿыхреи, алахьеиқәҵареи, агәыӷреи. Уи зыдҳәалоу ари амшқәа ирылагӡан Аԥсны иаҭаан иҟаз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа роуп. Еиҟәыршаз аҭаацәара анеиԥырҵуа ргәабжа шеимырдо еиԥшуп ари ижәбо ахҭыс. Ари ахәылԥаз ҳџьынџьуаа рабиԥарақәа рзы акзаареи аиҩызареи ԥхьаҟатәи аԥеиԥш бзиа агәыӷреи рсимволны иҟалеит. Ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи амҩа бзиа рзеиӷьаҳшьоит. Аԥсны аԥхарреи абзиабареи наӡаӡа ргәаҵаҿы иаанхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳашәзыԥшуп, Аԥсны! Заур Кәарҷиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.